Kebaso na lea abaibori babere babwato munyanyanki obo mwana bore okore nyangi nga basirite barabwa bwasomo basakano itango tukorera somo sikokoro kwa Samson Mayaka munyanyangi na gwatelingano gayare omunyanyangi no araiguri ore okore nyangi na onero orangiritia keganikeria ari Kakamega tikango tuigwe ngana ya yese daka iberiga madam tuchakana maritao marita ne ngongoro kwa ilinke mto ninje na lengo munyanyangi narangerete abaibuli aba otia somo chioka Kakamega aguba chete no mogoko aba bakeru asobonge buna abantu be family buna omwana abo bwe kenyoro bagacha asobonge lakini na maetenga omoerio mbasirere para na abaibuli aba baito na konye na babato sirete mono buna nje no mwanafunzi nda Separaton University na bukonye bato si bansirete nimbwate brother yane mwana ya kora form 4 ne nabukonya basirete brother yane uyoro cyo kwamete bakabono abaiboli basirete usinyiro ko Mombasa brother yane konya ne aruga support ya bana bae lakini baona ameumia akona mtoto wa grade 9 mwana uyu January yegwe ikandoma itina kya kwenda school na kimonto okora madam akie togo sabanga umheshimiwa ali kuiwa manganaya onye kuna usaidizi wowote ako nao kweli aweze kutusaidia na kroke na kwa nyangi okubori kwa gucha sabara ibaito bonsi okubori kwa na gucha sabara ibaito bonsi serikali yenene serikali ye county no montonde bwensi ora nyare gutwara gukonya konde wensi gocha saba aba rangenyo bali banyoreta konya robo kongu haikuwa ni mpango wetu. Ninaomba ya kwamba kila mtu aweze kusaidiwa. Twarero bisio mujumbe ya ikira mujumbe Steven Mugako mwakili karokende ujumbe yao muno muswati bumucho. Ujumbe ya ne muno muswati bumucho yoyo ni kwamba hakika muweze kutusaidia na tumeshukuru kwa sehemu ambayo mmefanya. Tunaendelea kuomba ya kwamba mtusaidie hadi tamati. Kabisa. Masengenya tiango rino mabusori mu manager we constituency Samson Mayaka ndo chinsa chiko munyoka zaidi. Samson Mayaka kwa ngona masengenya kara kwa ningo masengenya tanga naki masengenya mbiole ga kwa studio mbiyande weirine mbiya mono na botoko no gukwana nigo no yetura asubo kendo bonene ga igarangenyo nakene ga tu kire ga igarangenyo asinge njobo kungubwa bwete bwa accident twatumirwe no mujumbo ito Steve Mugaka buna twachire iga mushimiwa tutuma gochaga iga tubaletere ndagera egera abageni bali bakuna gochaga iga banakonyora kende banakoria lero kurugoro no twarenge iga ali mate mojari buna twabakobete mibireri gochaga bakamojari rugura iga ite ya Nyamira ga iga na lero mambia twarenga mukutano no bisi ya gavana kwanza kubanga amangana ya program ya matanga agochakoba egera agochakoba igonto igwanana ne county government tubwatera namo nabarayi bonsi bakuru Nyamira county na Kenya ngima egera tubwaterane igo ntwa njirananga obisi yo mochumbe West Mugirango kiagera chi accident ichonsi bire chiabete mono gochikunete West Mugirango nabantu baita around 17 banyorete mbasirete igo mweshimiwa buna tutuma twikaransa ne county government twabanga twaba kiagera ne itukolitanga ni twanyorana twagiri na ne family ji Jones bagenda baikaransa ne family cyabo bagambe banjirane gose amatanga ya tugoja ko yakora so bwamo kusikira umuntu agoja gukora kivyake igo nduganyete kurwa se family Jones litukolia Alhamisi elinde batoye mwerekeo elinde tuanze kubanga amatanga aya asobwamo ne constituency ne county naende. Thank you. Yes. Kabisa bantu baminto mwe wete merebe ya minta femu yakora. Yes. Mwata lungere dia nere dia. Masanganya so ukorera tu moiri onara nanyo reko ko rispa kwamboka rispa kwamboka Mosongo kwa ningo masanganya maujumbe kwa watata kema. Masanganya mbiyore. Mbiyande. Nchasa marita nguru rispa kwamboka Mosongo. Aso mongena le arwete kuru Mosongo ngote ya se familia mwa Mosongo nyage opore sana.
nande ngote yabairi bonsi bari Nairobi bairi baitu chiango chitu bari Nairobi muiche omochando oro omochiono omonene baiche batubwatire netokonyane etubwate babo minto basiru nere baba konya bare abatigere babe lakini mono le agasire tagati kumungina gachamba bieka nero tigere ngo twasabire nge family yebwat omusongere kerenye kere gwekire kimume skuru tire gochioro nore arwete ari ke skuru gocha mwino nore arwete nje bono ndo mochokoro orea Masengenya so Samson bono masengenya chi family chose chianyore tobokongu igotore gaiga no visio mochumbe koeta chi family chose aso botuko bwa rero elinde tobaya pole na kubaya support yo mweshimiwa ato baletera. Thank you, my brother. Asante Masengenya nje tubwatia yanda mange tuyareta samuro biri tubwendege na magara itamaye lakini to aiga turaseke nyokia rangenyo kutoka sewodi ya Nyamaye bunge ya West Mugirango county ya Nyamira. Yeah, by the way, rangenyo no mo batuka no lyo Jumapili pamagu ne kwaya ya rangenyo SDA. Aiga nigondo muchi asenka yo mwaka kebasoma yaka Richard kebasoma yaka kena se enkengi matosireti abantu bane tosireti kebasoma yaka monyene tosireti le kebason tosireti oyaroma yaka tosireti jenige sare kabatio monyene na intumne redi amintefe mkurubuga kiete bakabona magoroba na otra senkeye na abo igotukura ningambi ya mono twarurira visio mojumbe we bunge ya West Mugirango umwakili umoske Steven Mogaka monyene egekosikia iki gimanokera se chinge chiweta gweta nigo turasomorero outire aiga senkeye abantu babuteta amatanga ya ayo nsiniga wikira ni wanere dia mintefe mkonya kubwete mangana ya koranga na kichifamilia chichigendrete. Yeah, sure. Kore nentara enda tambi mono masengenyo minto ninde no muske Henry Kimori oyarte ndetare chairman ya mangana ibasari ya West Mugirango constituency. Komo edeke moibere igamora gamba nere oyigo muna bachira ndo chemba bwate binto bitabyo gusira chifamilia chi bachira na ujumbe yomo wakili Steven Mogaka mo jumbe. Aboigo ntomo iwe Samson Mayaka mo manager we constituency ya West Mugirango kiagara na bwaba ibara biswatu tabinga emeruru bwate ne riye. Ende toigunga na ki toko gendra senchera yobwamo lakini bantu baminto motegerete dia minta fe muntoramo yes bigweta bantu baitu na bakona kuruma geita sobongo mono minto masengenya kabisa ayo mono minto Henry gamba ngona masengenya motoya mulita o motoya minto murubeli bale tano rio oyo minto masengenya oyo kwana ko Henry Michira Kimori ni gonde chairman ya pasari ya constituency ya West Mugirango. Igotu achira ega senkeye ase tuanyole to bokongo bonene kegima na bune constituency na buno mochumbe igotu akibikiranya kenene mono na especially asenkeye tu achire esa abantu basirete hange bane na aiga somo choyotore na boto nto otebinga aiga no Mogaka Richard Okwete amono munginoye iga asomo choyo na bore no moichano manene na bune constituency tu achira amo elinde toba oboremu na tobasire asengeche bokongo banyorete bwa butaroberetiwe na ndo tebenga bune ward ya Nyamaya ase constituency ye gotwanyorete wabo bana mono igotugusabanga togendere usabire family ye ne family chirichinde ende nyasanya ale kubasire na kubakonya especially asengake yankomo igo abaminto Nyamaya ward na botoko batebinga omochumbo lerire mono na ward yengima ne constituency yengima asungo sikomera babeire tiganya saba senior na ndemo endere gotusabira ase ngakeye mechande konya saa bolende okay kabisa masengenya sedeke mwa botoko muburi nga keremo gutara bosa bose mubwate gento mwatara na gento mokorerie family karoto wetaiga ntoli ko batiga bosa ngotara tole tubwate ndagira tokuba ekero basuka no beire ntubwate chibande nuso neto kuba aiga ntubwate mugati ya ntubwate na sukari elinde unabagani bako na gocha banyora kende bakolia mbago tigara bako enda usekere no mbaso no bete bantu mbero betinjerende yonsi igo no bale bosa mbamaite se bago chakera bamaite se bago kolera igo buno mochumbe na bate betenga ya abantu bakara baendagira banako liera igo batoko na korora kimiro liende koba
Thank you so much. Yeah. Okay, masengenya Stella Nyamosi kurwa se family ye gotwere sare njira basiria we buri babere njira basiria abantu bane ase family yemo kwa niaba ye family yangu tubingwana ya Stella kwa nangu ne ready aminta femu na teya bantu baito bwa tsinga kichi mugata bakongo chakira Marietao Marieta nengo ku Stella Nyamusi kebaso sese ritaria ke valengo ku Stella Nyamusi ondicho bwane nigere kebiru aiga nigo twabwatiro no moichano manene aseri tukoria chuma piri twarenga senyangi yo mwana mintailin gari asomocho Kakamega abantu bagachisama abaiburi baito mama na tata amone kwaya tugacha tugakora umuyegore ngomuya tugakora enyangi tuka abantu baito kwairi bache buya ego ikachinsa ibere chiabutuko tukanyore esimi koruya mu murominto lakini umuntu orenge korangiri no mongao karangiri muka murominto twengenere aga kumuburi no maite omo esimiye agatebe ni maite akamuburi ne yango akamutene ya my husband akamuteba n'abantu abu nigo banyoriru no mubasoka no monene minyoka asimure muche mutago se munyari gutambuye mebereye tutokore tikende tukariraga gwa shida ikachinge tukanyora ntubwati chibu tukerobereria twarenga abana baminta bese kaba batano kabisa Madam Stella gwikira muna mwikiriga ndoche mu uteto muriro gaiga abantu nababuteta abanyakenyoro nabairi na kimoga netimo bwate sibwe bone gasi ya chakira akibone gasi ya chakira nabo turase gisunde kenene muna abaibori baito batutigete musiabano abana baminta babere mbaroro nyasako nyete barabumoyo bari lakini nonye babwate chinjalis aya mona igore tukurunya gitari yonde no ari nyagitari na bunige toko boko aga netyo konyune kazi ni yetu twaringenero na bari nyagitari barabanga netyo gokonyo lakini asokumanya abantu baita baibuli baina bonsi basirete barabuwe basirete on the spot barabiaba Richard Kebasoma yaka na Lea Usibori maya Kebaso kabisa masengenya kwa iwerera byo komonyene nga Richard akuru Richard Kebaso na Lea Usibori Kebaso abaibuli babere babwato munyanyangi obo mwana bore okore nyangi nga basirete barabuwa somo basokano itangu tukorera somo sikokoro kwa Samson Mayaka munyanyangi na gwatelingana ayare omunyanyangi no araiguri ore okore nyangi na onero orangiritia keganikeria ari Kakamega tikango tuigwe ngana ya yese da kaiberiga madam tuchakana Marietao